Peb lub vib thi tab nyiaj nees las ob ua hli 65,000 kib mus txog 100,000 kib. Ntawm no kuj yog kuv yuav los qhia yom. Vib thi thib ib tshaj plaws peb los mus saib yom, peb kuj ntaus mais daus 265 mais daus yom, kuj ntaus lej ib rau nej yom, lej ib mais xwb liaj xa mus xwb. Tus nqi uas yog peb yuav tau ntim nyiaj nyob rau hauv poob yog 65,000 kib los tias 65,000 kib nyiaj Nplog yom. Ho tus nqi peb yuav tau coj los siv saib nees nyob rau hauv YouTube, Facebook los tias TikTok los tias hu nyob rau hauv WhatsApp message tej yom, kuj poob rau li ntawm 35 gigabyte los tias 35,000 megabyte. Qhov kav siv ntawm nws yog kuj poob rau li ntawm 30 hnub los tias ib lub hlis yom. Ntawm no kuj yog lub vib thi thib ib kuv coj los qhia peb yom. Lub vib thi thib ob ne, nej kuj hloov ntawm tus lej rau ntawm no yom, ua tus lej yim, mais daus 285 mais daus ib ib a nkaus ne yom. Ces nej xa mus xwb, tus nqi uas nej yuav tau ntim nyiaj nyob rau hauv poob yog 85,000 kib los 85,000 kib nyiaj Nplog. Ho qhov nej yuav tau coj los siv ua nyiaj saib nees nyob rau YouTube, Facebook, TikTok tej yom, kuj poob rau li ntawm 75 gigabyte los tias 75,000 megabyte, siv tau yog 30 hnub los tias ib lub hlis yom. Ntawm no kuj yog lub vib thi thib ob. Lub vib thi thib peb ntawm no ne yom, nej kuj tshem ntawm no tawm yom, nej kuj lwm ob peb tug lej tawm no, nej kuj rau 100 yom, ob lub xoom los tias 100, mais daus 100 mais daus ib mais xwb liaj xa mus xwb yom. Tus nqi uas yog nej yuav tau ntim nyiaj nyob rau hauv kuj yog poob rau 100,000 kib los tias 100 nyiaj Nplog ne yom. Ho qhov nyiaj nej yuav tau coj los siv ua nyiaj data los tias nyiaj hu nyiaj saib nees tej yom, kuj poob rau li ntawm 100 gigabyte los yog tias poob rau 100,000 megabyte yom, siv tau yog 30 hnub thiab ib lub hlis na yom, los yog ib lub hlis ntawd yom. Ces ntawm no kuj yog peb lub vib thi tab nyiaj nees las ob ua hli 65 mus txog 100,000 kib, kuv kuj coj peb los saib daim video lus lus li ntawm no xwb.